Japan mung de nga taw nga ai, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, KBC, hpung masha ni yawng hte ning rai hkrum lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shawng shakawn ai law. Dai zawn rai nna, saw shaga ai majaw, nawku hpung a hpung woi ni, amu madu hpungtau ni, ningbaw ni, sara ni, sarama ni, yawng hpe ma grai chyeju dum ai. Anhte ya hte laika hku nna mung saw shaga ai lam lu la ai majaw mung kabu ai. Rai nna, anhte a kanau kajan rai nga ai nhkum doi tsin hku nna mung, da rai ga shaga saw shaga ai majaw mung grai kabu hku re. Dai majaw dai ni yawng hte hkrum lu ai Christmas shata re ai majaw, yawng hpe Merry Christmas ngu nna shakram dat nngai law. Grai kabu ai, tsawra ai nu wa hpung masha ni e, ya dai ni gaw Christmas shata re ai majaw, dai ni na mungga hpe e, mungkan kabu Hkristu yu wa ngu ai ga baw npu gaw anhte jawm myit yu na n-gun la na matu saw shaga ai hku re law. Ya, anhte mungkan kabu Hkristu yu wa ngu gaw, mungkan ga shinggyim masha yawng hkra kabu lu na matu, Madu Yesu gaw mungkan de yu wa ai re, ngu ai ndai hpe tsun dan mayu ai majaw, mungkan kabu Hkristu yu wa ngu ai ga baw hpe lang da ai hku re. Ya ndai lam ni hte seng nna myit yu ai shaloi gaw, mungkan ga de Yesu gaw hpa majaw yu hkrat wa ra ai, hpa majaw yu hkrat wa ra ai, ngu ai ndai ga baw kaji ndai hpe shawng anhte myit yu na matu re. Ya Yesu mungkan de yu sa wa ra ai lam a majaw, dai gaw hpa baw rai ta nga jang, nambat langai gaw, moi de Karai Kasang hpan da ai Adam yan Ewa, Karai Kasang hkum sha ngu ai Eden sun na, ndai kaja hte n kaja hpe chye ginhka ai, namsi hpun kaw na namsi hkum sha law, ngu nna htet da ai, sha jang si na, ngu nna tsun da ai. Rai timung, Adam yan Ewa gaw Karai Kasang a ga hpe madat ai, maga byin e na Satan wa ga hpe madat kau ai. Dai majaw, Satan gaw lapu tai nna, lapu hku sa nna ga shaga ai. Karai Kasang htet da ai ga hpe malap kau na matu, jahten kau na matu, shamyit kau na matu, Satan a namyan dai hku sa wa ai. Dai majaw, maga mi de gaw Karai Kasang a chyeju hpe jahten kau na matu, ndai Satan wa gaw Adam yan Ewa hpe sa gunglau ai. Gara hku tsun a ta nga jang, sha u da, dai namsi dai sha u da, n si ai, dai hku tsun ai, n si ai. N si ai sha n ga na, hpa baw byin na ta nga jang gaw, myi hpaw na da, machye machyang hpaji, Karai Kasang hte maren re ai hpaji myit masin, ndai hpaji byeng ya, grai chye wa na re da, hpaji chye wa na, myi hpaw wa na, dai hku tsun ai. Bai na langai mi gaw hpa baw bai tsun na ta nga jang gaw, Karai Kasang zawn byin na da, ndai namsi sha jang, Karai Kasang zawn byin na, shinggyim masha kaw na Karai tai wa mai ai, ngu ai ndai hte gunglau ai rai nga. Dai ni du hkra gaw, ndai kaga tara ni gaw, kaga makam ni gaw, hpa baw tsun ma ta nga jang, လူဟာ ကြိုးစားရင် ဘုရားဖြစ်တယ် ngu ai ga ndai nga ai. Ndai kaw na sa wa re. Karai zawn byin na, ngu na Satan wa, Adam yan Ewa hpe gunglau ai shaloi, ndai ga kaba ndai hte gunglau ai. Bai na langai mi gaw hpa baw hku gunglau a ta nga jang gaw, dai tsawm wa na re da, Ewa hpe grai tsawm wa na re dai hku gunglau ai. Dai majaw, dai ni amyu shi ni, dai ni du hkra le, tsawm mayu ai le e, tsawm mayu ai. Amyu shi ni gaw, kaji ai ma kaji kaw na pyi gaw, grai tsawm mayu ai gaw, ndai kaw na sa wa rai nga, tsawm na nga jang, grai na ra ai Ewa. Dai majaw, Satan a ga hpe madat kau sai law, shan lahkawng Karai Kasang a ga hpe madat ai. Satan wa gunglau ai ga hpe madat jang, dai namsi hpe sha kau sai da. Namsi sha kau dat ai hte hpa baw byin wa ta nga jang, shan lahkawng kaw Karai Kasang a hpung shingkang n nga sai. Karai Kasang gaw shan lahkawng hpe e, ndai Karai Kasang a hpung shingkang ngu ai dagu atsam hte labu hpun palawng bu hpun da ya ai. Dai namsi sha jang gaw, dai dagu dai mat mat sai, Karai Kasang la kau sai. Shaloi gaw shan lahkawng gaw hpa baw byin na ta nga jang, labu palawng n kap sai da, shaloi gaw kaya ma ai da. Kaya jang gaw lakum lap hpe di la nna chywi hpun ai, ngu ai, ndai hku galaw ma ai. Ndai lam gaw, dai ni anhte shinggyim masha ni shakut ai lam rai nga. Adam yan Ewa kaya ai kaw na, hkrit ai kaw na, magap na matu, lawt na matu, ndai lakum hpun hpe, lakum lap hpe chywi hpun ma ai, ngu ai, ndai nga. Ya ndai hte seng na mung, dai ni mungkan kaga makam, anhte Hkristan n re kaga makam ni a makam gaw, masha shakut jang mai byin ai, lawt na re ngu ai, nga rai tsinyam kaw na lawt na re, masha shakut ga, ngu ai, ndai hku sa wa ma ai. Gara hku shakut na nga jang gaw, ndai akyu hkawng lu law law galaw ai lam, kanu kawa hpe hkungga ai lam, bai na alu ja gumhpraw law law bang ai lam, kaja ai galaw na, kutu kawng mu ngu ai, alu dana ngu ai, ndai hpe law law jaw bang ya jang, galaw jang, ndai zawn re kaya hkrit hpa kaw na lawt na re ngu ai, ndai hku na dai ni du hkra shakut ai re. Dai kaga maigan ni, tara ni gaw dai hku shakut ma ai. Ndai mung dai Adam yan Ewa lakum lap chywi hpun na shakut ai kaw na sa wa ai re. Ndai hku shan mung lawt na shadu na shakut ai. Mungkan masha ni gaw ya yawng dai lakum lap chywi hpun ai sha re. Tinang a kutu kawng mu, alu dana galaw jang, nga rai tsinyam kaw na lawt na ngu ai dai hku shakut ai lai re. Dai hku rai na rai jang gaw, ndai Adam yan Ewa gaw kaya na hkrit sai da, shaloi gaw, o, sum-up de sa makoi taw ai. Karai Kasang gaw mahkra chye ai hkaw, Karai Kasang mahkra chye ai. Galoi mung Karai Kasang gaw shana de jan du wa jang, dai Adam yan Ewa ngu shi hpan da shi a kasha yan kaw sa ai. Galoi mung ga sa shaga ai. Ya mara galaw ngut dat ai hte gaw, shan gaw hprawng makoi mat sai gaw, shaloi gaw Karai Kasang gaw shaga ai. Adam Ewa e, gara kaw nga nga mada nga jang, shan gaw n shaga ai, hkrit nna makoi ai taw, gyem taw ai. Dai hpe Karai Kasang gaw woi wa nna, ndai tara jeyang ai ngu ai dai, shan hpe dagam dala galaw ai re. Ndai hku re ai majaw, dai ni Karai Kasang a dagam dala re ai, dai ni anhte shinggyim masha ni mahkra si ra. Karai Kasang gaw jau jau tsun da na tara dara rai nga, hkum sha, sha jang si na ngu ai Karai Kasang tsun da. Dai majaw, dai ni Karai Kasang shaga madat ai majaw, Adam yan Ewa gaw hkrat sum mat wa sai, si mat wa sai. Si mat wa ai ngu gaw, wenyi nga rai de hkrat na matu si mat wa sai re. Ning re, tara jeyang ai hkrum nna, dagam dala hkrum ai, shan kaw na yu wa ai shinggyim masha mahkra mung yawng si na, yawng nga rai sa na, dai dagam dala nga ai. Dai majaw, Adam yan Ewa shut ai mara kaw na lawt na matu re, ndai si ai mara, nga rai mung de sa wa na kaw na anhte a asak wenyi hkye hkrang la hkrum na matu, hkye la na matu, mungkan ga de Yesu gaw yu hkrat wa ra ai, ngu ai. Dai majaw ya Yesu yu wa jang gaw, shinggyim masha hpe ga shaga ra, shinggyim masha hpe ga shaga ra. Dai majaw shinggyim hkum dagraw ai, ngu ai re. Shinggyim hkum sa dagraw la ra. Shinggyim masha ajet sa tai ra, asai ashan rawng ai masha langai mi sa tai ra. Shaloi she anhte hpe ga shaga mai ai re. Dai majaw shinggyim hkum sa dagraw ai, ngu ai. Ya ndai kaga makam hkan e gaw, ndai shinggyim hkum dagraw ai lu zadi hkan ai ngu ai, n nga. Kaga makam hkan e n nga. Kaga makam gaw wunza ai ngu ai. Dai kaw sa shang rawng ai. Nat ni, ndai kaga ni, shinggyim masha kaw shang rawng ai ngu dai she nga. Ana, o, gwi ni, wa ni, dumsu hkan e mung shang ai. Shanhte na gaw wunza di ngu re. Anhte Hkristan ni na gaw wunza di n re. Yesu gaw shinggyim hkum sa dagraw la ai, ndai hku shinggyim masa sha tai ai, ndai re. Dai majaw, shinggyim hkum hpa majaw, dagraw ra ai ngu, shinggyim masha hpe ga shaga na matu re, anhte yubak a rai. Adam yan Ewa shut ai mara majaw, anhte ngarai kaw na hkye hkrang la ra ai majaw, Yesu gaw shinggyim masha ni hpe grai tsawra ai, Karai Kasang anhte hpe shadaw ai, rai sai. Dai re ai majaw gaw, dai ni mungkan ga de yu hkrat wa ai, nambat langai gaw dai re ai. Myen hku gaw ndai biza apyit nga, English hku rai yang gaw ndai laika si kaba hte ga ai, SIN, sin, ndai gaw biza apyit ngu ai. Anhte Wunpawng anhte hpaw ga hku rang gaw, ndai hkringhtawng mara ngu re, ndai gaw si ging ai mara. Ndai kaw na sa hkye la na matu Yesu yu wa ai, ngu ai, ndai re. Yesu mungkan de yu sa ra lam gaw, nambat lahkawng gaw hpa rai ta nga jang, anhte asak wenyi hkye na matu re. Dai majaw mayat anhte, Chyum laika, Yawhan laika daw kaba 3 kaji 16 kaw anhte hti sai. Karai Kasang a kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, hten bya n hkrum ai sha, htani htana asak lu la na matu, Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe ndai mungkan de jaw kau ai kaw du hkra, anhte hpe tsawra ai, ngu ai, ndai re ai. Dai majaw, anhte asak wenyi lu la na matu, anhte asak wenyi lawt na matu, Yesu gaw mungkan de hkye la madu hku na du sa ra ai lam re. Bai na masum hta gaw hpa rai ta nga jang gaw, anhte Adam yan Ewa kaw na yu hkrat wa shinggyim masha ni yawng mung mara galaw ai, yawng mara galaw ai. N kamsham ai ni a mara galaw hte, anhte kamsham ai ni a mara galaw ai, mara bung tim anhte mara galaw gaw, Karai Kasang a man kaw gaw n bung ai. Hpa majaw rai ta nga jang, ndai shinggyim masha ni bai galaw shut ai mara, lawhpa ai, pawt sindawng ai, myit marin ai, ndai zawn e mara hpe tsun ai rai nga. Ndai mara gaw anhte matu si ging ai mara n rai timung, si ging ai mara gaw, Adam yan Ewa shut ai ndai mara re. Dai ni anhte shut ai mara gaw si ging ai mara gaw n re. Rai timung, mungkan ga kaw nga yang jam jau na, jam jau ru yak tsin-yam hkrap ngu hkrap ngoi madai sharung shayawt ai baw, ndai tsin-yam anhte hkrum ai re. Shaloi gaw ya ndai tsin-yam, mara, anhte galaw shut ai mara, ndai hpe gaw, ndai English hku rai yang gaw, shi gaw laika si kaji lang da, SINS, S nga jang gaw law law hpe tsun ai, ndai hku, laika si kaji lang da. Dai majaw, anhte shinggyim masha ni gaw, si ging ai gaw, laika si kaba sin re ai, anhte mungkan kaw jam jau ai gaw, laika si kaji, sins, ndai re. Ya ndai zawn re, anhte shut ai mara kaw na mung hkye la na matu, Madu Yesu du sa ai lam re, ngu ai, ndai hpe mu lu ai. Bai nna Yesu Hkristu mungkan de yu sa ra lam gaw, shinggyim masha hpe yam sha na matu n re, shinggyim masha hpe dang sha roi sha na matu n re, shinggyim masha ni hpe daw jau na matu, shinggyim masha ni a lawt lam ngwipyaw simsa lam hpe ndai galaw na matu, daw jau na matu, mungkan de du sa ai re, ngu ai, ndai hpe mu lu ai. Bai nna, langai mi gaw, mungkan ting ndai simsa ngwipyaw na matu re, mungkan simsa ngwipyaw na matu re, ndai Yesu a du sa lam gaw dai re, ndai Myen hku rang gaw, ငြိမ်းချမ်းခြင်း၊ ငြိမ်သက်ခြင်း၊ ဝမ်းမြောက်ခြင်း၊ ပျော်ရွှင်ခြင်း ngu ai, shinggyim masha ni mungkan ga kaw lu la na matu, ndai matu du sa ai. Bai nna kru hta gaw, hpa majaw du sa ta nga jang, Karai Kasang a sumsing lamu mungdan ngu ai, ndai mungdan hpe ndai mungkan kaw gaw de na matu re. Sumsing lamu kaw myit dik ai zawn, ndai ginding aga kaw myit dik ai Karai Kasang a mungdan hpe gaw de na matu, Yesu du sa wa ai. Yesu Karai n du ai aten gaw, Karai Kasang a mungdan ndai kaw n nga ai. Ginding aga gaw Karai Kasang a mungdan rai n nga. Yesu du sa ai kaw na she, anhte nawku hpung Karai Kasang a mungdan du wa. Dai majaw, Karai Kasang a mungdan ngu gaw, nawku hpung hpe tsun ai re. Dai majaw, dai ni nanhte Japan mung kaw nga ai, anhte KBC nawku hpung, ndai nawku hpung a matu, nawku hpung tai wa na matu, mungkan ting kaw nawku hpung Karai Kasang a mungdan law law gaw de na matu, Yesu gaw mungkan de du sa wa ai re. Bai nna, tsawra ai mungdan, Karai Kasang a mungdan, Karai Kasang a tsawra ai lam gaw htum ngu n nga, shadawn n dang ai baw, Karai Kasang a tsawra ai ndai mungdan hpe ndai mungkan kaw gaw de na re. Ndai tsawra ai myit mungdan gaw anhte a myit masin kraw lawang kaw rawng ai. Dai majaw, Luka laika kaw tsun ai dai re. Karai Kasang a mungdan gaw anhte myit masin kaw rawng nga ai da. Anhte a myit masin kaw Karai Kasang a mungdan gaw de da sai. Ndai gaw tsawra myit re. Karai Kasang a tsawra myit ndai anhte myit masin kaw Karai Kasang gaw gaw de da sai. Dai majaw, tsawra myit hte anhte kamsham sai ni yawng hpe kahkyin nna, gumdin nna, rau sha hpawng de jang, nawku hpung tai wa, ndai Karai Kasang a mungdan re. Karai Kasang a mungdan kaba wa na matu, Karai Kasang a mungdan gaw de na gaw, nambat langai gaw, anhte kamsham ai ni a myit masin kaw, Karai Kasang a tsawra ai agape, ndai mungdan anhte kaw rawng ra, shaloi she kamsham ai ni hpe mahkawng ai mungdan, nawku hpung ngu ai, ndai tai wa re. Dai majaw, Yesu a du sa gaw, dai ni anhte mungkan ga kaw, Karai Kasang a myit dik ai ndai nawku hpung hpe gaw de na matu re, anhte a myit masin kaw Karai Kasang a mungdan, tsawra ai myit ndai hpe gaw de na matu re, ngu ai hpe mu lu hku re. Rai jang gaw, ya, nambat kaba lahkawng hku na gaw hpa baw hpe tsun yu ta nga jang, Yesu du sa na lam hpe e, Chyum laika gaw lachyum shaleng da, lachyum shaleng da. Dai gaw, Adam yan Ewa hpe e, ndai Karai Kasang gaw Eden sun kaw na garai n gawt kau yang, shan hpe hpa baw galaw dat da ta nga yang, shanhpyi palawng jahpun dat ya, shanhpyi labu palawng jahpun dat ya. Dai ngut jang she, Eden sun kaw na shinggan de shapraw kau ai re, gawt shapraw kau ai. Dai majaw, ndai shanhpyi palawng gaw hpa baw lachyum rai ta, shan hpe jahpun dat ai. Dai gaw, anhte shinggyim masha ni nga rai tsinyam kaw na tinang shakut na n mai lawt ai. Ndai lakum hpun lap, lakum lap chywi hpun na n lawt ai, kudu kawng mu alu da na hte n lawt ai. Dai re ai majaw, Karai Kasang gaw Yesu ngu ai ndai sagu kasha hpe ndai hkap la na matu, ndai re, dai hpe lachyum shaleng da. Dai majaw, shanhpyi palawng ngu gaw, Yesu Hkristu a ndai sagu hpyi hte shabung da, dai hku re. Dai majaw, Yesu hpe hkap la yang sha, nang gaw lawt na re, hkye la hkrum na re, ngu ai, ndai lachyum hpe shapraw ai majaw, ndai shanhpyi labu palawng hpe jahpun nna, Eden sun kaw na shinggan de shapraw kau dat ai re. Dai majaw, dai hku Yesu hpe dat nna, mungkan hpe hkye na ngu ai ndai shanhpyi palawng lachyum re ai. Dai gaw, Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 3, daw kaji 21 kaw tsun da. Ningpawt Ninghpang daw kaba 3, daw kaji 21 kaw tsun da. Dai shanhpyi palawng re ai. Bai nna, langai mi hta gaw, kanu num ngu ai kaw na shangai wa kasha rai ra, la n pawng ai, la n lu ai, ndai kanu num, num kaw na shangai wa, dai wa re da. Dai num kaw na shangai wa, ndai num kaw na shangai wa ai wa gaw da, Satan hte majan rai na re da. Satan hte majan rai na, Satan wa baw hpe aprep ya na, bai na Satan wa mung dai num kaw na shangai wa wa lahtin a chye ya na, ndai hku rai na re nga na ka da. Ya ndai htam hte seng na gaw, hpa baw shaleng a ta nga jang, ndai Satan a baw aprep na ngu ai ndai gaw, Yesu Hkristu gaw wudang ntsa kaw si hkam na dai hpe tsun ai. Yesu Hkristu gaw wudang ntsa kaw si hkam na Satan hpe awng dang ai. Satan gaw dai si du hpe n dang ai. Yesu gaw si du kaw na awng dang na hkrung rawt ai. ndai hpe shaleng ai re. Dai majaw Yesu du sa gaw, anhte matu wudang ntsa kaw si hkam na ndai re ai. Dai na wudang ntsa kaw, ndai Satan wa mung Yesu a lagaw lahtin achye ya na re ai, dai hku tsun ai. Dai majaw, Yesu wudang kaw si hkam ai shaloi, hkri mai na dawk nna, lagaw de machyi hkam asai pru na ndai hku si hkam ai. Dai re ai majaw, num kaw na shangai wa ai, ndai shi a amyu, ndai kasha e Yesu gaw, mungkan masha ni a matu, yubak mara a matu, wudang kaw si hkam na, ngu ai, ndai si hkam na matu yu wa rai sai, Yesu gaw. Yesu gaw mungkan kaw sa nga ten gaw, dinghku de na matu n re law, kashu kasha shangai prat na matu n re, si hkam na matu nan anhte mara hpe gun kau ya na, anhte si na malai gaw si hkam na matu, shi gaw mungkan ga de shinggyim hkum dagraw na yu wa ai wa re, ngu ai, ndai hpe mu lu ai. Shaloi gaw ya ndai myihtoi ni hku na mung tsun da ai. Yesu shangai wa na lam hpe myihtoi ga hku na mung tsun da ai hku re. Dai jang gaw, anhte ya ndai num hkawn sek kaw na shangai wa na, dai hpe tsun da ai. Dai gaw, Esaia laika daw kaba 7 kaji 14 kaw tsun ai. Esaia laika daw kaba 7, daw kaji 14 kaw tsun da ai. Shayi num hkawn sek, hkawn sek ngu wa apyu kanya, i, dai grai san seng ai apyu kanya, ndai hkawn sek kaw na shangai wa na re, ngu ai. Ndai hpe e, ndai anhte ga shaka, ningnan hta rai jang gaw, Mari, dai hku kalang ta mying tsun da ai. Myihtoi ga kaw gaw Mari ngu n tsun ai, numsha shayi hkawn sek, dai hku sha tsun ai. Rai timung, ga shaka ningnan hta gaw Mari re ngu dai hku ating tawk, ndai hku tsun ai. Dai majaw Mari kaw na shangai wa na, ngu ai, dai re. Dai jang gaw, ndai Mari kaw na shangai wa ai ndai kasha, maga mi gaw Karai Kasang a kasha e, ndai wa a mying hpe gaw da, Emanuela ngu shamying na re da, myihtoi ga kaw yawng tsun da, Emanuela ngu ai amying hte shamying na re da. Emanuela ngu ai a amying gaw da, anhte hte arau nga ai Karai Kasang ngu ai re. Dai majaw, ndai Emanuela ngu ai Karai Kasang Yesu gaw anhte hte arau nga ai, anhte hpe hkye la ai Karai re ngu ai ndai hpe myihtoi ga kaw tsun da ai. Emanuela hpe maga mi hkaw ndai myihtoi ga gaw Meshiya nga tsun ai. Meshiya ngu ma tsun ai. Dai majaw Yesu hpe gaw Emanuela, Meshiya, ndai hku, shi a mying hpe dai hku tsun ai re. Ya, dai majaw, ndai Meshiya ngu ai, Emanuela ngu ai Karai Kasha gaw, mungkan ga de shangai wa na re nga ndai ga hpe, dai ni du hkra Israela amyu ni gaw dai hpe la taw nga ma ai. Meshiya du na re law ngu na dai ni du hkra la taw nga ma ai. Yesu gaw du sai ngu hpe shanhte n chye, hkap ma n hkap la ai. Israela ni Yesu hpe n hkap la lu, Karai Kasang a kasha n hkap la ai. Dai majaw shanhte gaw dai ni du hkra Meshiya hpe naw la taw ai ni rai ma ai. Bai nna ya Yesu gaw shinggyim hkum dagraw nna du sa wa na lam hpe e, generation gade kaw rai jang shangai na ngu ai, ndai ma yawng ka da chyalu, bang da chyalu re. Dai majaw dai generation gaw gade ram rai na re ta nga jang gaw, ndai Mahte laika daw kaba 1, daw kaji 17 kaw tsun da ai yaw, Mahte laika daw kaba 1, daw kaji 17 kaw dai hpe tsun da ai. Ya Karai Kasang gaw mungkan masha ni hpe Adam yan Ewa shut ai si ging mara kaw na hkye na matu, shaw na matu gaw, shi gaw amyu lata ai, amyu byin hkra galaw la ra. Dai majaw Yesu shangai sa wa na matu, ndai Karai Kasang a amyu ngu kaw sha mai shangai ai. Htaw katsing kalang hkan e n mai shangai ai. N re hkan e n mai shangai ai. Dai majaw Karai Kasang a amyu ngu ai dai kaw sha mai shangai na re majaw, Karai Kasang a amyu ngu ai hpe Karai Kasang lata ai. Karai Kasang lata ai gaw, Abraham hpe lata. Abraham gaw Karai Kasang a ga madat ai, grai madat mara hkan nang hkan sa ai Abraham, dai hpe Karai Kasang gaw lata la ai. Ndai Abraham hpe lata na amyu shatai dat ai. Amyu shatai gaw dai ni Israela amyu ni rai ma ai. Dai ni Israela amyu ni rai ma ai. Dai majaw ndai Abraham kaw na Israela amyu tai wa ai, ndai amyu hpe lata na Karai Kasang gaw ndai shi a amyu ngu na shamying ta ai. ဘုရားသခင်ရဲ့ လူမျိုးတော် ngu Israela amyu ni hpe lata ta ai. Dai shaloi gaw ndai Abraham a amyu kaw na shangai sa wa na re ai majaw, Abraham kaw na generation gara kaw du wa ta nga, Dawi. Abraham kaw na Dawi du hkra generation gaw 14 na ai. 14. Aprat aban 14 na ai. Bai nna, Dawi hkawhkam kaw na she ndai Babulun bawng dung ai. Israela amyu ni Babulun bawng dung mat wa ai kaw du hkra rai yang, shanhte generation 14 re, 14 na ai. Bai nna he, dai kaw na she, Babulun bawng dung ai kaw na bai lawt wa ai. Bai lawt wa na Yesu shangai ai kaw du hkra, Yesu a prat du hkra rai jang gaw, generation 14 hkrai re. Dai majaw, ban hte ban ndai hku na yu hkrat wa ai. Generation yawng pawng yang gaw, 42. Generation Israela amyu Karai Kasang a amyu ndai kaw na, generation 42 rai jang she, Yesu shangai wa ai, ngu ai, ndai hpe mu lu ai re. Ya, shinggyim hkum dagraw la ra ai lam hta, anhte gara hku rai ta nga jang gaw, dai gaw Mari hte Yawsep gaw ndai ahkyak ai rai nga ai. Mari hte Yawsep gaw ahkyak ai kaw lawm ai. Ya Yesu gaw dai Mari yan Yawsep gaw ndai shinggyim hkum dagraw la na matu Karai Kasang lajang ai lam re. Dai majaw Karai Kasang gaw ndai makam masham hta ngang kang ai, sari rawng ai, i, grai sumnung shingdi ai, ndai myit su myit kawp ai, hkum tsup ai, ndai shadang sha Yawsep hte shayi sha Mari hpe Karai Kasang lata ai, ngu ai hpe mu ai. Shaloi gaw ya ndai shan lahkawng gaw shanhte a Yuda htung hku nna ndai hpyi tawn da sai le, anhte Jinghpaw ni hte bung ai shanhte, anhte mung kalang lang gaw e, shawng hpyi da le, shawng hpyi da, shawng mahtan tawn da, dai hpe mahtan tawn da ngu re, shanhte n hkungran ai, dinghku rai n de ai, rai timung mahtan da sai, mahtan da sai majaw, ndai lamu kasa, Karai Kasang shangun dat ai lamu kasa, Gabriela ngu ai, ndai lamu kasa wa gaw kadai hpe sa tsun na ta nga jang gaw, ndai Mari hpe sa tsun ai, Mari hpe, ndai Mari hpe sa tsun ai. Mari e da, nang chyoi pra nga ndai, a lu nga ndai. Nang kaw ya, na up na sin rai nna, na up na sin rai na re da, na up na sin rai na re, hkum gawng li wa na re, dai hku sa tsun ai. Shaloi Mari gaw, ngai la ma n lu ai da, ngai la hte ma n kanawn ai da. Dai gaw gara hku byin wa na ta, shi ung ang ai. Dai hpe e, lamu kasa hku nna gaw, hpa baw tsun na ta nga jang gaw, dai na um na sin dai gaw da, Chyoi pra ai Wenyi kaw na re, dai hku tsun ai. Chyoi pra ai Wenyi kaw na re. Dai majaw Karai Kasang gaw shinggyim num shinggyim la pawng nna shangai wa n re. Shinggyim hkum dagraw ai nga timung, Karai Kasang a Chyoi pra ai Wenyi kaw nna byin wa ai, dai hpe tsun ai. Rai jang e, anhte ndai Yawsep kaw tsun ai ma dai hku sha re. Dai gaw da, na um na sin dai gaw da, Chyoi pra ai Wenyi a majaw byin wa re, dai hku tsun ai. Dai majaw Yesu shinggyim hkum dagraw ai ngu gaw, Chyoi pra ai Wenyi hte byin wa ai, dai hpe tsun ai. Ya dai gaw anhte loi sumru yu na lam gaw, Yesu kaw Chyoi pra ai Wenyi rawng na shangai wa n re. Kalang lang anhte mungga hpaw ni, dai hku kalang lang hkaw chye le. Chyoi pra ai Wenyi Mari kaw sa shang rawng nna byin wa dai hku shadu ai. Chyoi pra ai Wenyi a majaw, chyoi pra ai Wenyi kaw nna byin wa ai, ngu ai lachyum gaw hpa rai ta nga jang, anhte wora ningpawt ninghpang nnan hti kaw na anhte mu na re. Karai Kasang gaw sumsing lamu hte ginding aga hpe hpan ai da. Dai chyoi pra ai Wenyi chyawm gaw, hka hpung ni ntsa kaw shamu shamawt nga ai, nga dai hku tsun ai. Dai majaw, nkau mi dai mungga hti jang, Hpia dahking ga Yetu ma be, nga dai hku chye tsun ai. Dai chyoi pra ai Wenyi gaw hka ntsa kaw shamu shamawt nga ai, ngu ai ndai gaw, Karai Kasang chyoi pra ai Wenyi ndai gaw, hka ntsa kaw nga ai, du sat du myeng, kata de rawng ai nga kaw na hkawt, dai hpe hpan ai hpe tsun ai. Chyum laika hti jang dai hku chye na ga. Chyoi pra ai Wenyi gaw hka ntsa kaw shamu shamawt nga nga jang, Yetu ma shadu kau ai. N re, hpan ai lam hpe tsun ai. Ya dai majaw ndai Mari yan Yawsep hpe mung, chyoi pra ai Wenyi kaw nna, chyoi pra ai Wenyi a majaw nga jang gaw, chyoi pra ai Wenyi gaw dai hpe hpan ai wa re. Hpan ai. Shinggyim hkum dagraw hkra, shinggyim masha tai hkra, Karai Kasang gaw hpan ya re. Dai majaw, Mari a hkum kaw shawng ningnan ndai na um na sin byin wa ai, shinggyim hkum dagraw wa ai, ngu ai, dai hpe tsun ai re. Shaloi gaw, lamu kasa gaw hpa baw tsun a ta nga jang, chyoi pra ai Wenyi kaw na re ngu dat jang e, ndai Mari gaw madat ai, Mari gaw madat ai. Chyoi pra ai lamu kasa ni tsun ai, Karai Kasang tsun ai hpe madat ai Mari, madat mara ai. Dai gaw gara hku tsun a ta nga jang, yu u, Madu a mayam jan ngai rai nga nngai. Na a ga hte maren ngai kaw rai wa u ga law, nga grai kabu gara hte hkap la ai. Dai majaw Mari a madat mara ai, hkap la ai, ndai majaw, Karai Kasang a Kasha Yesu gaw Mari a hkum kaw ndai shinggyim hkum dagraw la ai re, ngu ai, Karai Kasang gaw ndai hku galaw sai ngu hpe mu wu ai. Shaloi gaw Mari e tsun da ngut jang gaw, lamu kasa gaw wa mat sa, wa mat na gara de bai sa ta nga she, Yawsep kaw bai sa, Yawsep gaw yup taw nga, hpyi yup mang kaw sa ai. Shaloi gaw Yawsep hpe mung dai hku sa tsun ai. Yawsep e, nang mahtan da Mari, ya na um na sin rai sai, na um na sin rai sai, ngu nna sa tsun dat ai hte Yawsep gaw, a, ngai shi hte pa rai n kanawn mai, gara hku na um na sin byin ai ma, e kaya jahpa, ndai gaw n jaw sai nga na, Yawsep gaw makyim nna dat kau na hku, i makyim nna dat kau na hku, moi de prat kaw gaw ndai n gyi ba ai nga ni, grai kaya ai rai nga, grai kaya ai. Dai majaw Yawsep mung dai kaya ai majaw, Mari hpe aksin di laku dat kau na hku, udi htawng pa tawn hku aksin di namyan hku nna tawn kau na hku dai hku shi myit ai le. Dai hpe lamu kasa gaw chye, lamu kasa gaw chye. Dai majaw, dai Mari na um na sin byin ai gaw, Chyoi pra ai Wenyi majaw byin ai she re ai, nang hpa myit hkum ru, la u, nga jang e, ndai Yawsep mung hkam la ai. Yawsep mung dai hpe e hkam la ai hku re. Dai majaw, Yawsep mung Mari hpe la na myit hkrum sai, Mari hpe la na myit hkrum ai. Yawsep gaw, ngai Mari hte kanawn ai lam n nga nngai, lagyim dat kau na hku na maw ai. Rai timung, ya lamu kasa ni tsun ai kaw na gaw, shi gaw Mari hpe la na myit hkrum mat sai. Shadang sha shangai na re da, shi a amying hpe Yesu ngu nna shamying na re, shi a amyu hpe tinang a yubak mara kaw na hkye la na shi rai nga ai, dai hpe tsun ai. Dai gaw, mi Mari hpe mung lamu kasa tsun ai, nang kaw na shangai sa wa na amying gaw, Yesu ngu na shamying u yaw, dai hku tsun ai. Nang Yawsep hpe mung dai hku, Mari kaw shangai wa na hpe gaw, Yesu ngu na shamying u yaw, dai hku tsun ai. Dai Yesu ngu gaw da kaning re wa re ta nga jang gaw, anhte a yubak mara kaw na hkye la na wa re, hkye la na wa re, dai hpe tsun ai. Dai majaw gaw, Mari yan Yawsep gaw grai kabu gara hkap la ma ai. Yawsep mung yup ai kaw na yup hprang, yup hprang hte ndai lam ni hpe shi hkap la sai, dai hku na tsun ai. Lamu kasa tsun ai ga hte maren, madat mara hkap la hkan sa galaw lu ai, shi a madu jan Mari hpe la nu ai. Dai majaw, dai ni Yesu shangai wa ngu gaw, Mari hte Yawsep a madat mara ai, hkap la ai, hkan sa ai, ndai majaw byin ai re. Lama rai nna, Mari yan Yawsep gaw madat mara n nga, hkap la n nga jang, Yesu shangai wa na lam n nga. Yesu shangai na matu gaw shinggyim hkum nan dagraw ra, dai re. Dai majaw, ndai madat mara ai Yawsep yan Mari a dinghku gaw, Yesu gaw shinggyim hkum dagraw na shangai sa wa sai, ngu ai, ndai dai ni anhte grai ahkyak ai lam re. Lama, anhte Mari yan Yawsep lama madat mara yang gaw, gara hku i anhte myit yu mai le, dai mai ai. Dai majaw, ya Yesu yan, Yesu shangai wa gaw Mari hte Yawsep a madat mara hkap la hkan sa ai, ndai hpe Karai Kasang awng sharawng ai re. Karai Kasang a mungga kaw gaw mahkra hpe yu mu, madat mara kaw chyeju lawm ai. Madat mara hkap la ai gaw, Karai Kasang a ga hpe madat mara kaw e, Karai Kasang gaw amu galaw ai. Karai Kasang dai hpe awng sharawng ai, dai re ai. Dai majaw, Chyum laika hkan e, Samuela hkan e mung dai hku rawng ai. Dai madat mara ngu gaw da, sagu la sau dung hta grau nga ai da. Sagu la sau dung hta grau ai, grai manu dan ai dai gaw, wan nat hkungga nawng ai gaw rai nga, grai manu dan ai. Madat mara gaw dai sau dung hta grau manu dan ai da. Madat mara n nga ai gaw hpyi shung shung ai hte bung ai da. Ya anhte madat mara gade ahkyak ai ngu yaw, dai majaw, dai ni anhte Mari hte Yawsep a madat mara majaw, Yesu shangai wa sai. Yesu gaw dai ni ndai December grai kashung ai shata kaw shangai wa re. Mungkan ga kashung ngu dik ai kaw shangai wa sai. Dai majaw Yesu shangai wa ai nhtoi hpe dai ni anhte Christmas ngu nna tsun ai rai nga. Christmas ngu Yesu a shangai nhtoi birthday rai nga. Dai majaw, Yesu a shangai ai nhtoi Christmas, Christmas ngu ai mung Yesu a shangai ai nhtoi dai hku re. Rai jang gaw, dai ni anhte Christmas ngu ai hpe gaw, masha law law gaw chye nga ma, law law chye nga ma. Ya anhte myu kaba hkan e hkawm yu yang, le hawte hkan e lusha seng kaba kanang kanang gung mani, shara shagu hkan e ndai Christmas a decoration ni hpe galaw da, grai mawn sumli da ma. Mana maka Merry Christmas law, hpa law i, wora decoration ni mung grai tsawm da. Ndai gaw, soi sawng ai rai nga, shanhte gaw Christmas gaw chye ai, rai timung Yesu hpe n chye ai, dai hku re, Yesu hpe n chye ai, dai Christmas hte masha hpe soi sawng na hku galaw ai. Tsipwa ye galaw law ni mung, grai ndai Christmas decoration ni grai lu dut sha gaw, grai lu dut, anhte mu gawng gaw seng kaba langai nga, htaw, Miwa mung de na la nna dut ai, jahkring rang ma mat, jahkring rang ma mat. Ndai Miwa mung kaw na decoration galaw ni mung, hpung masha n re gaw, htaw Miwa communist ni, dai ni she galaw gaw, shanhte gaw, anhte Hkristan ni hpa baw ra ai, hpa baw ahkyak nga ngu hpe chye ai. Dai majaw, dai zawn e decoration, arung arai ni hpe grai galaw shapraw nna, tsipwa ye hku dut sha ai ten rai nga, ndai ten gaw, shanhte n kam n sham ai ni Yesu hpe gaw n lu la ma ai. Rai timung, tsipwa ye hku gaw mana maka kai sha ai ni rai nga, grai, shanhte a lu sut lu su nga mu nga mai lam de matu re. Dai majaw Christmas gaw mungkan ting chye, mungkan masha ni yawng chye wa, rai timung, Yesu hpe n lu la ai, Yesu hpe hkye la madu ngu n kamsham hkraw ai, ndai rai nga ya, anhte manghkang gaw. Christmas gade galaw tim Yesu hpe n lu la ma ai. Christmas sha chye ma ai. Ndai Yesu hpe lu la wa hkra, Yesu hpe kamsham hkra, anhte htani htana asak lu ai jawn, shanhte mung htani htana asak lu na matu, dai ni anhte Christmas a ndai lachyum ni, Christmas a lam ni hpe, dai ni anhte gaw kajai gumhkawng ra ai hku re. Christmas a lam hpe, Yesu shangai wa ai lam hpe e, shawng tsun ai ni gaw sagu rem ni re. Kabu gara shiga shawng hkaw ai ni gaw sagu rem ni re. Dai ni shawng hkaw ai. Dai majaw ya ndai, ngai gaw, dai Yesu shangai wa lam hta e, dai lamik kumla shagan, dai sagu rem ni, wora Marku hpaji rawng ni, Herod hkawhkam ni, ndai ni hte seng na gaw n tsun ai. Rai timung, ndai ni gaw anhte Christmas pya tsat pya ai, maumwi madun ai hkan e anhte nawng ai yu taw re majaw, kaga n tsun sai. Rai jang gaw, ya ndai kabu gara shiga Yesu shangai ai lam hpe sagu rem ni shawng tsun shabra ai re. Mu mu na lana ni hpe tsun ai. Dai majaw, na la ai ni gaw mau ma ai, mau ma ai. Dai majaw, dai ni sagu rem ni zawn, Christmas a lam hpe, Christmas a namchyim hpe, dai ni anhte gaw shabra ra ai hku re. Christmas ngu gaw masha yawng a matu re. Yesu ngu gaw yawng a matu re, shinggyim masha ni mahkra a matu re. Dai majaw, dai ni anhte KBC Wunpawng masha ni hkrai n re, Karai Kasang hpe n chye ai ni yawng a matu shalawm ra, dai ni Christmas re. Ndai Christmas shata kaw she anhte gaw kabu gara shiga hkaw yang grai manu ai, kadai ma mara n tam ai, kadai mara n tam ai. Dai majaw, gara kaw hkaw hkaw, Christmas poi galaw na hkaw hkaw, hkawm na tsun mawdaw hte, Yesu a lam tsun hkawm, kabu gara shiga hkaw hkawm, asu daw ni, mahkawn mangwi ni hte, mana maka si si ka ka rai na, dai hku galaw ra ai amu ni re. Ya anhte Myitkyina, Mugawng, Munyi, dai zawn e, anhte myu ni hta gaw, Christmas ten du jang gaw, anhte ndai mawdaw ni mawn la, mungga ni hkaw, ramma ni Christmas mahkawn ni la hkrak hkrak, asu daw ni hte yap yap, di nna mare ting myu ting kahtawng chyam hkra, anhte gaw dai hku shachyam ai rai nga. Ya tsun mayu gaw, nanhte Japan kaw nga ni grai mai galaw ai, nanhte mungdan n shuk ai, anhte ya nanhte mungdan grai shuk ai, dai majaw, shana asi sing mung n mai galaw ai, dan re na hkaw hkawm ai baw mung n mai ai, anhte gaw grai yak taw nga ga, nanhte Japan ga ni gaw mai ai, dai hku re, dai hpe tsun dan mayu ai. Dai majaw, dai ni Mari zawn, Yawsep zawn, Karai Kasang a ga hpe madat mara nna hkap la hkan sa ai ni matu gaw, chyeju hte hpring ai re, ကောင်းကြီးမင်္ဂလာ ndai hpring ai lam re, dai hpe tsun dan mayu ai. Madu Yesu gaw, dai ni sumsing lamu hpe kau tawn nna, tawn kau da nna, ndai yubak mungkan de tsinyam hkam na yu hkrat wa ai, ndai rai nga. Dai majaw, anhte Madu Yesu a yu hkrat wa lam dai re. Dai majaw Yesu gaw Karai Kasang a ga hpe shangai wa ai, aw, pyi rai n shangai kaw na, htaw sumsing lamu kaw na, i, sa wa su e, ginding aga de, mungdan mungkan de yu wa su nga jang, yu wa na, nang gaw shinggyim hkum sa dagraw la ai. Rai jang gaw, Yesu gaw shangai wa sai. Shangai ai kaw na, si ai shani du hkra, Karai Kasang a ga hpe madat ai. Galoi gumlang ai lam n tsun ai, galoi ninghkap ai lam n tsun ai, madat mara ai, hkan nang hkan sa ngu ai, Karai Kasang a ga hte shi gaw si ai shani du hkra, asak hkrung madat mara lai wa sai. Htaw wudang ntsa kaw si hkam ai shani du hkra, Karai Kasang a ga hpe madat mara ai re. Ya dai majaw, ndai Yesu gaw wudang ntsa kaw si hkam na ye, dai si hkam na matu shi hkrit ai, hkrit ai. Hpa majaw shinggyim masha rai mat sai gaw, shinggyim masha ajet rai mat sai gaw, asai ashan myit masin rawng mat sai gaw, dai majaw shi wudang ntsa kaw n si gwi ai, grai hkrit ai. Dai majaw Getsemane sun kaw shana tup akyu sa hpyi ai. Karai Kasang wa e, ndai gawm hpe shalai lu yang gaw, shalai kau ya rit nga shana tup akyu sa hpyi ai. Karai Kasang dai hpe madat ai. Kaga lam n mai. Yesu hpe Karai Kasang lajang da ai, wudang kaw si hkam na hku nan rai sai. Dai majaw, Karai Kasang a lajang ai lam ga sadi gaw htawt n mai. Ya amyu mi galaw dat, ya amyu mi galaw dat n mai. Dai majaw, ga sadi dung ai Karai Kasang a ga, na Kasha Yesu gaw wudang kaw si hkam ra ai ngu, mi kaw na Karai Kasang lajang da ai hkrun lam re ai majaw, Yesu gaw dai hpe shalai shangun timung, Karai Kasang madat ya ai. Dai re ai majaw, Yesu gaw, Wa e, ngai ra ai hku n rai u ga, Wa nang ra ai hku rai u ga, ngu na shi hkam la ai, yin la ai, hkap la ai, madat mara ai. Dai majaw Yesu gaw wudang ntsa kaw du hkra si hkam sai, ngu ai, ndai hpe mu lu ai. Rai jang gaw, dai ni anhte madat mara hte seng na, Yesu a hpang hkan ai ni, Yesu a ga madat ra ai. Yesu gaw Kawa Karai Kasang a ga hpe madat ai. Mari Yawsep mying Karai Kasang a ga hpe madat ai. Mungkan hpe hkye na matu gaw madat mara hte sha mai ai. Karai Kasang a mungga hpe madat mara hte sha mai ai law, kaga lam hku n mai. Dai madat mara hte sha anhte mai ai. Shaloi gaw Yesu gaw ya anhte hpe hpa baw htet da ai, dai ni anhte chye ra nga ai, anhte chye ra ai. Dai gaw hpa rai ta nga jang, the Great Commission nga ma ai. The Great Commission ngu gaw, maha seza chet, Madu Yesu anhte hpe shangun da ai, hpa baw re ngu ai, ndai hpe anhte chye ra ai re. Madu Yesu gaw hpa baw tsun ai, shi sumsing lamu de lung wa na shaloi, htet da ai ga kaba, ga kaba, manga lang tsun ai, manga lang. Nanhte pru sa na amyu, masha amyu baw shagu hpe sape shatai mu, Kawa Kasha Chyoi Pra ai Wenyi hte hkalup hkam ya mu, kamsham wa sai ni hpe sharin shaga mu, lamu ga prat htum hkra ngai nanhte hte rau nga na re. Mi, Emanuela ngu tsun da sai majaw, ndai kaw mung, prat htum hkra anhte hte rau nga ai Karai Kasang re, n hkrit ra ai, n tsang ra ai, Karai Kasang anhte hte rau re ngu ai, ndai hpe n-gun jaw da ai. Dai majaw, Yesu a ga hpe madat ra ai. Ya anhte ndai Yesu a htet da ai ga ndai hpe anhte n mai malap kau ai. N mai malap kau ai. Dai ni anhte nawku hpung ni malap mat wa, anhte hpung masha ni malap mat wa. Dai nawku hpung kata na bungli hkrai ma jang, Yesu tsun ai hpe malap kau ai. Dai hpe anhte mu lu ai. Dai gaw hpa rai ta nga jang, tatut sasana galaw na matu dai re ai. Tatut sasana galaw na matu re ai. Dai hpe e, Yesu gaw gade lang tsun a ta nga jang, manga lang tsun ai. Manga lang tsun ai. Kalang sha ne manga lang tsun ai. Dai manga lang hpe ga hkaw, dai langai sha tsun ai. Dai langai sha tsun ai, manga lang. Dai gaw, Chyum laika kaw yu shaloi gaw, Yawhan laika daw kaba 20, daw kaji 21 kaw ma dai hpe tsun ai. Pru sa na, kabu gara shiga hkaw na, masha law law hpe tsun dan na, ndai tsun ai. Marku laika daw kaba 16, daw kaji 15 hta ma tsun ai. Marku daw kaba 16, daw kaji 15 kaw ma dai sha tsun ai. Bai na, Mahte daw kaba 28, Mahte laika daw kaba 28, 19, 20 kaw ma dai sha tsun ai. Bai na, Luka laika daw kaba 24, daw kaji 47, Luka laika daw kaba 24, daw kaji 47 kaw dai sha tsun ai. Ndai tsun ai ga, manga lang nga ai, langai mi gaw, Kasa laika daw kaba 1 kaji 6, Kasa laika daw kaba 1 kaji 6, manga lang tsun ai. Dai re, ndai manga lang tsun ai hpe, shara hte shara n bung ai. Galile bum kaw tsun ai, htaw Yerusalem mare hkan e tsun ai, ndai hku na shara hte shara, Yesu hkrung rawt ai hpang e tsun ai ga ni re. Hpang jahtum gaw gara kaw tsun a ta nga jang, ndai Tanlun tawng paw ngu ai, Tsanlun bum ntsa kaw tsun, Tsanlun bum ntsa kaw tsun ai gaw, hpang jahtum re, manga lang tsun ai. Rai jang gaw, dai ni anhte ndai lam ni hpe anhte galaw ra ai, sasana galaw ra ai, dai re ai. Kamsham ai hpung masha ni, kamsham ai anhte hpung masha ni gaw, garai n kamsham ai kaga tara maigan ni hpe kabu gara shiga hkaw ra. Hpung masha langai hkrai langai dai hpe hkaw ra, Yesu a lam hpe tsun dan ra, dai rawng ai. Dai gaw anhte kamsham ai ni langai hkrai hte seng ai lam re ai. Dai gaw gumhpraw n ma ai. Gumhpraw n ma ai. Nang kamsham ai langai hpe sa tsun u, gumhpraw n ma ai. Tinang shat sha na tinang tsun ai. Nga ai mu ai shara gaw, wanleng jawn ai, mawdaw jawn ai, gara kaw bu hkawm ai, hkrum ai wa hpe tsun dan na. Dai gaw gumhpraw n ma. Dai mung kabu gara shiga hkaw sasana langai re ai. Rai nna lahkawng hta gaw hpa galaw ra ta nga, nawku hpung ni sasana galaw ra. Nawku hpung ngu gaw Karai Kasang a hkumhkrang re ai. Yesu tsun ai hpe galaw na matu re ai. Shaloi gaw ndai nawku hpung gaw, ndai sasana galaw na ginra amyu langai ngai hpe lata ra. Sasana galaw na ginra amyu langai ngai hpe lata ra. Ya ndai sasana galaw jang gaw gumhpraw grai ma, alu ja gumhpraw grai ma ai hpe galaw ra dai mung, ndai hku re. Dai majaw, dai ni anhte buga hpung ni galaw ra ai, nawku hpung masha ni sakse hkam ra ai, ndai gaw, ndai mungkan gaw, Karai Kasang a mungdan ngu ai law law, nawku hpung law law tai wa nna matu, ndai re ai. Dai ni Karai Kasang a mungdan, gaw gap na Yesu yu wa ngu gaw, sasana galaw na, Karai Kasang a nawku hpung hpe gaw gap na matu, ndai re ngu ai. Dai ni anhte hpung masha ni, ndai hta anhte gaw shang lawm ra re, ngu nna tsun dan mayu hku re. Shaloi gaw, ndai mungkan gaw Karai Kasang a mungdan gaw gap ai lam rai sai, nawku hpung de ngu gaw. Dai jang gaw, ndai mungkan hpe e Karai Kasang gaw gara hku hpungdim na, gara hku hpungdim na. Karai Kasang ndai mungkan kaw mungdan de lam aten htum na re. Nnan hpang ai shaloi Yesu gaw gara hku hpang ai. Karai Kasang a mungdan du ra ai law. Karai Kasang a mungdan du ra ai, myit malai lu mu. Dai hpe tsun ai. Karai Kasang a mungdan du wa sai, myit malai lu mu. Myit malai jang she, anhte gaw Karai Kasang a mungdan kaw shang lawm na, Karai Kasang a mungdan du ai kaw anhte lawm na, dai re. Yesu gaw masha law law myit malai na hpe tsun ai. Yesu garai n tsun ai kaw na hkalup sara Yawhan gaw tsun chyalu re. Myit malai na, tsaw dap ai myit ni, myit magaw maga re ni, bum zawn tsaw ai ni, hka hkungwam, hparaw hkungwam, magaw ai lam ni hpe shading mu, sharai mu, dai myit malai lu na hpe, she pye hku na hkalup sara Yawhan gaw tsun ai. Ya dai hpe e, Yesu gaw dai hpe tsun kahtap nga, myit malai lu mu, Karai Kasang a mungdan du sai, ngu tsun ai. Ndai gaw kabu gara shiga rai sai, myit malai lu mu, ngu ai, hkaw ra, tsun ra, shinggyim masha ni yubak mara kaw na myit malai nna, Karai Kasang hpang de wa na, nawku hpung kaw lawm wa na, ndai myit malai hkra tsun ra, myit malai hkra tsun na gaw Yesu a lam tsun ra, Karai Kasang sha dang di lu ai, dai re ai. Dai majaw gaw, Ewangeli hte hpang ai re, Yesu shawng hkaw ai mungga dai re, myit malai lu mu, Karai Kasang a mungdan du ra ai. Dai shawng hkaw Ewangeli hku စပြီး အရင် ပြောပါတယ်. Dai hku re. Ya ndai Karai Kasang a mungdan e gaw ai mung aten htum na ra, aten htum na ra. Ya ndai shawng na mungdan gaw na matu, Yesu shawng tsun ai gaw, anhte Chyum laika kaw yu ai shaloi gaw, Mahte daw kaba 4 kaji 17 kaw rawng ai. Mahte daw kaba 4 kaji 17 kaw rawng ai. Ndai gaw Ewangeli တရား နဲ့ စတယ်, dai hte hpang ai, ndai mungkan hpe dai hku hpang ai. Rai jang gaw, ndai jahtum, jahtum rai jang gaw, gara hte htum na rai ta nga jang gaw, Mahte laika daw kaba 24, kaji 14. Mahte daw kaba 24, kaji 14. Ndai gaw hpa tsun na ta nga jang, ndai mungkan gaw da, kabu gara shiga na ra ma jang htum na re da. Masha shagu kabu gara shiga na ra, ngai n na, ngai law nga, n mai nga, yawng na ra. Dai majaw ya ndai kabu gara shiga hkaw tsun ai ni grai law wa na ra, grai law wa na. Anhte n hkaw jang, nang ni hkaw na ra. Anhte n hkaw, anhte mau taw jang, masha ni sa hkaw na, nang e sa hkaw na. Masha gaw dai hku re. Hkaw ra Karai Kasang lajang da ai. ndai kabu gara shiga hpe mungkan chyam hkra hkaw ra. Shaloi gaw, anhte hkaw tsun ai lam masha shagu a na de na sai nga jang, ndai Yesu gaw hkawng lang yu wa na ra. Lahkawng lang yu wa na mungkan hpe tara jeyang sa na, tara dara na, dai re. Dai majaw, Karai Kasang a mungdan gaw gap ai kaw shang lawm na matu, ya ahkang nga, ya ahkang nga. Dai kaw n lawm jang gaw, anhte gaw, wora, Karai Kasang a mungdan gaw ai kaw, jahtum kaw rai jang, n mai hkaw sa, nang gade hkaw mayu tim, n mai hkaw, dai kaw htum sai. Dai majaw, kabu gara shiga chyam pra htum jang gaw, Yesu lahkawng lang yu hkrat wa na ra ai, ngu ai, ndai re. Dai majaw ya ndai kaw e, sasana galaw ra ai, mungga hkaw ra ai, ngu ai, ndai gaw Yesu nan galaw shangun ai, the Great Commission ngu ai, ndai ga re. Dai ni anhte ndai the Great Commission hpe malap mali le i, ahpa atang dai hku shadu ai ni nga ai. Dai ni nawku hpung ni sasana n kam galaw law, n kam galaw ai. Dai nawku hpung na bungli kaw hkrai kyin taw nga ma ai. Anhte wunpawng myu sha lam, dai hkrai hkaw, dai hkrai tsun, anhte hpe dip sha ni hpe gasat ga, anhte hpe roi ai ni hpe yaw ga, amyu myu dai nawku hpung kata, wora num komiti ni bawng dat, la komiti ni bawng dat, ramma ni bawng dat, yawng bawng ai gaw nawku hpung kata na bungli hkrai sha re ai. Ministry ngu re ai dai hpe. Nawku hpung kata na bungli hpe ministry ngu ai. Sasana n re ai. Ya anhte dai nawku hpung kata na bungli hpe sasana shadu la taw nga ai. Dai sasana n rai, English ga hku gaw asan sha re, ministry. Dai ni nawku hpung gaw, nawku hpung kata na bungli hpe sha uza jaw mat wa, ndai hku byin mat wa. Dai re, rai jang gaw, anhte dai ni gaw, Yesu tsun ai ndai the Great Commission ga hpe atsawm sha madat na sasana galaw ai. Sasana galaw ai ngu gaw shinggan de galaw, nawku hpung a shinggan de galaw ai. Dai mayat tsun sai, sara ginra lata ai, ndai hku na sasana galaw ai. Dai re, dai hpe gaw mission nga ma ai, mission nga ma ai. Sasana galaw hpe mission, buga hpung kata na bungli hpe gaw ministry, dai hku tsun ma ai. Dai majaw ya ningbaw ningla pyi gaw, nawku hpung kata kaw sha woi ai sara ni, sara ma ni hpe gaw minister. Nawku hpung kata kaw sha woi jang minister. Sasana galaw hpung a shinggan de sasana galaw wa hpe gaw missionary, missionary dai hku shamying ai. Dai majaw dai ni anhte nawku hpung ni, missionary sara ni grai ra ai. Nawku hpung kata kaw gaw grai law ai, grai law ai. Ya nang anhte Jinghpaw mung hkan, KBC hkan, nawku hpung shagu dai hku rai nga. Nawku hpung kata kaw sara gaw wa yaw ban dang, nkau mi ya, sara ni saram mat wa sai, nau law na. Doctor poi law, hpa gaw hpa grai law wa le, saram wa sai. Ndai sasana sa sara gaw n nga. Sasana sara ngu gaw doctor ni galaw ai. Ra kaw mung yu mu. Anhte KBC kaw sa ai missionary ning doctor ai re. Doctor ni kadai n kam galaw dai ni. Doctor ni nawku hpung kaw hpring rawng taw nga. Kadai sasana n galaw. Sasana de gaw htaw, janmau n-gup ting rai sai law, rai sai law. Yet pawng 40 tindan lung ra, dabyi daw hpyit tindan awng sai law, sau, sau, dai hku. Amyu myu anhte byin ai. Dai majaw sasana galaw de n-gun grai yawm ai. Grai yawm ai. Dai hpe tsun dan mayu ai. Dai majaw dai ni, nanhte Japan ni mung, missionary sasana galaw de n-gun dat ai, buga hpung tai wa mu, nawku hpung kata kaw hkrai rawng chyawng taw ngu gaw, dai Karai Kasang a ra ai lam n re. Karai Kasang a ra sharawng gaw mungkan mungdan, Karai Kasang a mungdan gaw de jat wa na, ndai hpe Karai Kasang ra jat na gaw, anhte sasana galaw hte sha mai jat ai. Sasana galaw nna hpung sha tai wa gaw, nawku hpung a lu u ye tu ai atsit aman. Sasana galaw na hpung jat wa, masha, hpung masha jat wa gaw, lu u ye tu ai ndai atsit aman re. Dai majaw sasana galaw yang gaw, Karai Kasang a chyeju hkam la ai, ngu ai, ndai hpe mu lu ai. Shaloi gaw, sasana galaw ai chyeju ni gaw hpa rai ta nga jang, nawku hpung kaba wa na, nawku hpung kaba wa na, bai na nawku hpung masha ni shaman chyeju lu na, nhpaw n-yan daw nta re shaman chyeju lu na, dai re. Sasana gaw n galaw, nawku hpung hkai garu rawng taw, ga law hkat, ga law hkat. Dai majaw, sasana galaw jang gaw, myit hkrum wa, myit hkrum wa, nawku hpung a myit hkrum ai n-gun lu wa, dai re, dai hpe tsun dan mayu ai. Shaloi gaw ya, nanhte Japan kaw nga KBC hpung masha ni, sara sarama, ntau ni, yawng hpang de, anhte mungkawng ni a sasana hpe ma shachyen dat ya mayu hku re law. Shachyen ya mayu ai, ya anhte mungkawng buga nawku hpung gaw sasana ginra lahkawng hpaw da ai. Nang buga hpung kata kaw mung langai hpaw da ai, masum rai na hku rai nga, dai hpe tsun dan na, shachyen ya na. Nambat langai gaw, anhte ya ndai, mungkawng myu kaw na dai makau kaw sha re, wora hkran kaw sha re, dai Myitkyina lung wa yang la pai maga de, anhte mungkawng kaw na lung wa la pai maga de, dai de e gaw hkra mare kaba re nga, dinggaw 300 ram dang nga ai, gaw hkra mare. Ya dai gaw anhte gaw hkra amyu ni hte sasana galaw nga ga ai. Shanhte makam gaw Hindu makam re, dai ni hpe sasana galaw nga ga ai. Ya dai gaw anhte sasana galaw kaw hpung masha tai wa gaw, htinggaw gaw mali sha naw re, 2013 kaw na galaw ai. Dai mungkawng ni 50 Jubli hpang kaw na galaw ai. Ya gaw htinggaw mali, dai gaw asit aman anhte lu sai, htinggaw mali rai ma ai. Dai jang gaw, dai gaw wora htinggaw hku n re sha, hkum ngau hku nna, langai hkrai hku nna, hpung masha tai ai ni nga ai. Shaloi gaw hpung masha yawng gade ram nga ta nga jang, marai 30 jan rai sai. Marai 30 jan anhte ndai hpung masha tai nga sai. Dai jang ya dai gaw anhte nawku shara, ndai nawku jawng ram daw re langai mi gap nna, woi nawku nga ga ai. Dai gaw e, gaw hkra sara langai nga sai, ya hpung up rai sai. Dai hpung up rai sai, dai jang gaw, gaw hkra sara ma ngai nga lahkawng, ndai hte e, anhte nang buga hpung kaw na sara nkau mi bai jat ai na, ndai Nepali gaw hkra sasana ngu ai ndai hpe anhte galaw nga ga ai, ngu na tsun dan mayu ai. Rai nna, langai mi gaw gara de ta nga jang, htaw Sagaing Dai, Sagaing Dai ya grai zingri hkrum ai dai Sagaing Dai de, ndai Bamauk myu ngu nga, ndai Bamauk myu gaw anhte a ndai buga hpung langai nga, Htingnai ginwang a buga hpung langai mi nga ai. Dai gaw Bamauk Nitchin Atindaw ngu ai. Ya ndai Bamauk Nitchin Atindaw ngu ai, ndai ni hte pawng nna, joi mi shin hku nna, ndai Bamauk kaw na htaw deng 12 tsan ai gaw, Manpin mare ngu nga, ndai Manpin mare gaw sasana galaw nga ga ai. Dai Manpin mare gaw, ndai Samhkyeng Bukda Bada rai ma, ndai sumla kadawng ai ni rai ma ai. Dai zawn e kaw ma anhte sasana galaw ai, ya dai kaw mung kamsham ai ni nga wa sai, ndai hku na anhte shakut nga ga ai, ngu na tsun dan mayu ai hku re. Rai jang ya langai mi gaw anhte myu kata kaw re, ndai myu kata kaw mung sam ni hpe galaw nga ga ai. Samhkyeng lawm ai, ndai Hkanti shan lawm ai, Shanji lawm ai, ndai ni hpe anhte sasana galaw ai. Ya gaw anhte n-gun n lu dat ai, ndai mungdan shuk ai majaw, n-gun n lu dat ai. O, Bamauk Manpin sasana de mung n-gun n lu dat ai. Ndai Covid byin ai kaw na anhte ndai kaw n-gun n lu dat ai. Dai re, ya nang de n-gun dat ai gaw, dai ni yet na, gaw hkra sasana dai hpe gaw, anhte n-gun tsawmra dat na shakut nga ga ai, ngu nna, buga hpung ya sasana hte seng na tsun dan mayu hku re. Dai majaw, tsawra ai nu wa, Japan hpung masha ni e, Japan kaw nga ai KBC hpung masha ni e, dai ni anhte KBC ngu ai gaw, anhte kaji kawa ni a shingdu labau ni hpe yu ga. Anhte a kaji kawa ni gaw, sasana grai galaw ai kaji kawa ni rai ma ai. Jawng sara ni kaw na hkawt, yawng sasana sara hkrai re ai. Dai majaw KBC dai ni anhte ndai madang du ai ngu gaw, ji woi ji wa ni a sasana galaw asak hkrum hkam, ja gumhpraw ma, aten ma nna, sasana galaw ai majaw, dai ni anhte KBC gaw ndai madang de tsaw wa re law, dai hpe malap ga law. Dai majaw ya nanhte Japan kaw nga ai ni mung, sasana galaw ga, sasana galaw ga, Japan ni hpe mai galaw na, dai gaw Japan mungdan gaw Myen ni mung nga na, Dai zawn re ni hpe Karai Kasang hpe garai n kamsham ai, Yesu hpe garai n chye ai ni hpe anhte gaw sasana galaw na, ndai Christmas ten gaw akau sung, kaja htum aten re sasana galaw na, dai hpe anhte galaw ra ai, galaw ga, ngu na mung tsun mayu ai law. Ana, moi na anhte mungkawng gaw le, Japan sara ma ngai hte, Japan hpung up sa ga ma ai, sa ga ma ai. Dai nang gaw anhte Japan hpung up mying gaw malap kau sai. Shi mungga ni sa sharin ya, mungga ni sa tsun dan ai. Ana wora sara ma, Japan sara ma, Tami kaw, nanhte na ga kun Tami kaw. Dai sara ma, Japan sara ma le Tami kaw. Dai sara ma gaw mahkawn kai ram ai. Asu daw, kaja ram, Jinghpaw mahkawn ni mung chye e, Myen mahkawn mung chye e, English mahkawn mung chye e, grai chye ai dai sara ma, anhte mungkawng gaw masum ya, anhte hte rau nga na, rau lu rau sha na, anhte hpe mahkawn grai sa sharin ya, mungga sa tsun dan ai, sara yan sara ma, du ma ai, ya gaw, nau na wa sai majaw, malap mali she nga wa, hpung up wa mying pyi malap kau hkra rai ma sai. Rai timung, ya ndai, sara ma Tami kaw, naw nga kun ngu le e, sara ma Tami kaw hpe sagawn la mu. Sagawn la na, nanhte Japan mung kaw sasana galaw mu. Japan hpung masha pyawng le wa jang gaw, Japan nawku hpung kaw bang ya le, Japan ni a nga ka tawng kaw hkwi bang ya mu. Amyen lu jang gaw, Amyen ka tawng de bang ya, dai hku di ra. Anhte manat tawn jang, grai lit li ai. Dai majaw sasana galaw ga, hpa n tsang ra na re, Karai Kasang arau rai na re, ngu ai ndai hpe tsun mayu ai. Ya dai ni na mungga hpe hpungdim mat wa sa na re. Ga baw gaw mungkan kabu Hkristu yu wa, ngu ai, ndai ga baw rai sai. Dai jang gaw, hpa majaw Yesu mungkan de du sa ra ai, ngu ai lam rai sai. Bai na shinggyim hkum gara hku dagraw la ai, ngu ai ndai hpe anhte tsun sai hku re. Bai na, anhte ndai Yesu htet da ai ga, ndai nga ai, madat mara na hkan nang hkan sa na matu, Yesu htet da ai, the Great Commission ngu ai, sasana galaw na matu, ndai hpe htet da ai, ndai ga ni hpe dum nna, anhte gaw shakut shaja sa wa ga, anhte KBC gaw sasana galaw ai KBC re, dai hpe ma galoi mung malap ga, gara kaw du du, anhte KBC hpung masha ni gaw sasana chye galaw ra, Karai Kasang a mungdan gara kaw du du, nawku hpung gaw gap ra, ndai lit kaba anhte lu ai, ngu nna Hkrismat aten kaw e Yesu shangai wa hte seng na lakap na, sasana hpe mung anhte shakut ra ai, ngu ai mungga hte e tsun nna hpungdim ai re law, grai chyeju kaba sai.